Ou te fiafia e faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Alo mai i se faaopoopoga lenei o le polokalame o le vaega lona 11 o le polokalame o le Siapo Lautele. Malo le soifua manuia, malo le folau manuia. Faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai e tama ma tinā matutua o le loaloa ma le lavaloa o lo tatou atunuu e le gata i Samoa nei ma Samoa i atunuu mamao. Ae a le tapuaiga mau a Tama Sa o le Talalelei o lo o nonomanu i le lagi aua ni manuia o Samoa. Le loaloa ma le lautele o lo tatou atunuu ia aemaise foi o paaga o lenei polokalame o le Siapo Lautele. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi, malo le galulue, malo le faatoatoa. Ia, viia le Atua o taitai mai lo outou soifua ma lo matou ola, tatou toe fetapa'i ma feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea e ala i a tatou faasalalauga. E le gata o lo o e maimoa mai faasalalauga a le polokalame o le Siapo Lautele i lona vaega 11 i luga o le Facebook page, ae faapea foi i luga o le tatou YouTube channel. Ia, afai o e maimoa mai, ia, e ao ona e subscribe i luga o le tatou YouTube channel o le Siapo Lautele, pe follow foi le tatou Facebook page o le Siapo Lautele ina ia e silafia ma e maua ia le tulaga o update ma nisi vaega taua o le tatou polokalame. O le afiafi lenei i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu, E pei foi ona silafia, o le manaia ia o le faatalanoaga o le Afioga i le Alii Loia ia Faimalomatumua Matthew Lemisio i le afiafi ananafi. Ia mo i latou o lea faatoa maua le tatou polokalame, o lea ua faagasolo le polokalame o le Siapo Lautele mai lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. O le naunautaiga, aemaise o matou o lo o nonofo ia i Samoa nei lo tatou atunuu, Ia faamalamalama nisi o mataupu o lo o aafia ai le lotoifale o Samoa ma o tatou tagata. Ou te le faatauagavale i le tele o polokalame o lo o faatautaia e nisi foi o tamalii ma uso faasalalau i atunuu mamao. Ae i ai lo matou talitonuga, o matou lea nonofo i Samoa nei, e tele atu lo matou iloa ma lo matou iloaina o mea o lo o tutupu i le lotoifale o Samoa. Atonu o outou o lo o maimoa ma faafofoga mai fafo, o le mea moni lava ia, i latou o lo o maimoa ma faafofoga mai i Niu Sila, a matou malaga atu i Niu Sila, pe i ai ni mataupu o lo o aafia ai le lotoifale o tagata Samoa i Niu Sila, e matou te fesili atu ia te outou o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila. Aisea? O outou e tele atu lo outou silafia ma lo outou iloa i mataupu i le lotoifale o Niu Sila o lo o aafia ai tagata Pasefika ma tagata Samoa. E faapena foi iā outou o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia, i latou o lo o alaala ma papaaao i Amerika ma Hauaʻi, tatou tagata Samoa. O le mea moni lava, e leai lava se tagata e tele atu lona silafia i mea o lo o tutupu i le siosiomaga o lo o i ai, nai lo le tagata o la e nofo ai. Le a le uiga o le faamatalaga o le tagata la e nofo ai? E le gata ina faalogo ai, vaai ai, ae mafai foi ona e pai ai, mafai foi ona e faatalofa ai, mafai foi ona e hopo atu i ai pe te fusi atu i ai, mafai ona lua feiloai. E i ai la lo matou talitonuga o matou i Samoa nei, pe ana ou fai atu, matou te le faatauagavale i faasalalauga a nisi o uso a faasalalau i atunuu mamao. Ae i lo matou talitonuga o matou i Samoa nei, e tele atu lo matou iloaina o mea o lo o tutupu i Samoa nei, i le lotoifale o Samoa e le gata i le tulaga o le polokiki, o le tau o le soifuaga, o faalavelave o aiga, ma mea o lo o tutupu, leaga matou te faafesagaʻi i aso uma. Matou te faatalofa i ai i aso uma. Matou te lulu aao i ai i aso uma. O lo o matou tofo ai. O lo o matou lagonaina. O le tala moni lena. E ese mai la nai lo le tagata o lo o maimoa ma faafofoga mai i atunuu mamao. O le a le uiga o lau faamatalaga e ese? Afai o lea e te maimoa mai i Niu Sila ma Ausetalia, Amerika, tulou lava, pau lava mea ia tou te faafofoga i ai o mea o lo o tupu i Samoa nei, o mea o lo o outou faalogo ai, ma mea o lo o outou vaai i ai. Mai fea? faasalalauga lea e alu atu i luga o le internet o upega tafailagi. E te le lagonaina la, leaga o lea e tupu i Samoa nei. E te le o pai foi i ai. O le eseesega lena. Pei foi ona ou fai atu, e leai se isi e sili atu lona silafia ma lona iloaina ma lona lagonaina o mea tutupu i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika nai lo outou lea e nonofo i atunuu nei. E faapena foi la matou talitonuga ia matou ia nonofo i Samoa nei. O nai o tatou tagata foi o lo o aitaumalele ma maimoa mai atunuu mamao, o le tele ia o le mau tala e alu atu i inei. O le tala lelei, o le tala le lelei, o le tala ua laitiiti, o le tala ua tele, o le tala ua feoloolo, o le tala ua saoasaoa, o le tala ua telegese, tele ia. A o le mea moni lava, ona o lenei vaitau e pei ua vaeluaina finagalo ma manatu o tagata i o latou talitonuga faapolokiki, po o le a la le tala e alu atu i inei e sao? E te le fiafia la oe e te maimoa mai fafo, ona e ese le itu tau polokiki o lo o lilifa i ai lou finagalo. A alu atu le tala i inei e faatatau i le vaega polokiki o lo o e lagolagoina e sao ma 100%, e mimilo lava e le tagata faasalalau ma le tagata maimoa mai fafo ina ia avea o se tala le lelei, po o se tala sese, po o se tala le sao. A alu atu foi la le tala i inei a le tagata i inei i Samoa e le sao, e le moni, e taufaaleaga, ua fiafia le i ai o le tagata o la e maimoa mai atunuu mamao e au i ai i le faamatalaga lea e alu atu i inei. E tatou te fiu lava la e titina ese ma saeu ese ma saveu ese se i tulou o tatou talitonuga, e leaga ua matuā vaeluaina lava. Ua matuā vaeluaina lava. O le a foi se mataupu 100% po o se auaunaga e 100% po o le 99% po o le 98%, ae e te silafia o lena auaunaga o se tagata e lagolago i le isi Vaega Faaupufai ae le lagolagoina i lau Vaega Faaupufai, e leaga uma lava lena auaunaga i lau silasila ma lau maimoa. Aisea? Leaga foi ua uma lava ona fai lau faaiuga, ou te le au iā oe, ae ou te au i i. Ou te le au i i, ae ou te au i i. Aisea? O le matou tama lea, e le se matou tama lea. O i, tama lea e le lagolagoina matou. Teine lea e le lagolagoina matou. Po o le a lava foi la lo tatou vaavaai atu i mataupu ma lo outou silasila mai i mataupu, o lea e alu atu ai le tonu o le sao ma le amiotonu. Ae afai lava e te le fiafia i le tagata lea ona e te lua le pati, e te le au ai foi. Ua e malie lava ma finagalo malie le isi tagata, pe pio, pe sese, pe corrupt le mea lea i le itu tauagavale, ae ona o le pito lea e lilifa i ai lona finagalo, ua malie atoatoa i ai, e lagolago pea, e au pea i ai. Aisea? Leaga o le itu tauagavale, o lana vaega lea. Po o le a foi la le lauga atu e le itu tauagavale o le mea sao ma le mea faamaoni ma tau atu ia le saoga o le mataupu lenei, e alu lava lou mafaufau i le itu taumatau, ona o le itu taumatau o si au Vaega Faaupufai lea. O lau tama lea. O le tou tama lea, o le tou teine lea. E tatou te fiu lava la e valivali ma tau faavasega, ae ona o le mea ua oo i ai o tatou tagata ma lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ua mafua ona ou avatu sau folasaga i le afiafi lenei, ona e i ai mataupu ua ou ua ou iloaina ua i ai finagalo o nisi o le atunuu. O le mataupu lenei na tulai mai i ni felafolafoaiga a sui mamalu o le Palemene i le fono na se i mavae atu nei. O isi e au i ai, o isi e le au i ai, o isi ua le fiafia, o isi ua fiafia. O le mataupu lenei, o le mataupu na faatu pe na laga e le sui faipule o Lotofaga, le Afioga i le Sao Faapito, o le sa saofai mai i le nofoa o le Palemene i le tofiga o le Palemia i le paeaiga na se i mavae atu nei, Fiame Naomi Mataafa. E faatatau lea i le suesueina o faipule o le Maota Fono o le Palemene i mataupu tau fualaau faasaina, drug test. O le a e toe maimoa mai i le finauga atoa lenei a faipule, finagalo faaalia o sui faipule o Lotofaga, Fiame Naomi, o le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai, o le tali mai o le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, o le finau atu ia a nisi o sui faipule, e pei o le sui faipule o Faleata 1, Afioga ia Faumuina, o le fautuaga po o le tuualalo na avatu e le Taitai o le Itu Agai, Susuga Tuilaepa. Faapea foi le manatu faaalia na saunoa i ai ia le Sui Taitai ia Lauofo. O le a e maimoa mai le finauga lenei, o lau tuualalo, o lau tuualalo i le mamalu o le atunuu, aua ne i vave faia sau faaiuga. Silasila, afai e te ita i le Sao Faapito, onosai. Faafofoga lelei i lona finagalo. Afai e te ita i le Afioga i le Palemia, onosai. Faafofoga lelei i upu o tala ma le saunoaga a le Taitai o le Malo. Afai foi e te ita i le Fofoga Fetalai, o lau tautaulemau ma le tuualalo, onosai. Faafofoga. O le taua o lou nofo lelei e faalogologo ma e faafofoga, na e matau lea. O fea le sao? O fea le sese? O le a le mea le finau mai ai le Sao Faapito? O le a le mea la e finagalo ai ai le Taitai o le Malo? O le a le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai? Faapefea isi faipule? O lau tuualalo lena i le atunuu, latou ia maimoa mai, pe e te HRPP, pe e te SAP, pe e te FAST, ou te talosagaina, lava papale lou onosai, faafofoga lelei i felafolafoaiga a sui mamalu o le Palemene. Tusa lava po o fea le itu o le tali mai le Malo, faafofoga lelei, maua ai ni ou mafaufauga, ma maua ai se lesona taua mo tatou, aemaise o tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu. O le taua ia o lou onosai e te faafofoga, se e matauina, o le a tonu lava le mea sao? A le a le mea ua fai ai lea mea? O fea o i ai le sao? O ai ea e sese? A o le a ea le uiga o lenei mea? O le taua lena. O lau tatalo lena ma lau talosaga lena i latou o le polokalame o le Siapo Lautele o lo o maimoa mai. Atonu e te le i faafofoga i le aotelega atoa o le finauga lenei. Atonu foi na e faafofoga i ai, ae si tamai mea laitiiti lava na e faafofoga i ai, pe na faamatala atu foi e se isi ia te oe. Usi mai le maimoa i le mataupu lenei, lea na ou faamatalaina, o finauga ma felafolafoaiga a sui mamalu o le Palemene e faatatau lea i le faasalalauga a le Fofoga Fetalai ina ia faia uma drug test po o suesuega o fualaau faasaina mo sui mamalu uma o le Palemene. Usi mai le maimoa. Ae le i amatalia le galuega faale-Malo i lenei aso, ou te tulai atu ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i se mataupu e aafia ai le tatou vasega o sui usufono. I le faaiuiu o le tatou galuega ananafi, sa saunoa mai ai lau Afioga i se faamoemoe o le aso o le a fai ai se sueina o toto pe a i le vaega lea o le faaaogaina o vailaau solitulafono, drugs. Lau Afioga e faanoi atu po o fea se tulaga e mafai ona oo ai se tatou faasoa i lea tulaga. Ae i lou sui usufono, ua ou alu i le matou aiga anapo, a ua ou lagona lava le popole, ma e le i maua foi po o le saunoaga ma le faasilasilaga a lau Afioga, o se faasilasilaga foi lea o le a fai i le finagalo lotomalie o le sui usufono, po o aumai faapoloaiga o se mea lea e ao ona fai. O itu la ia e le i manino lelei i ai. Faamolemole lau Afioga, o lou sui usufono, ou te fia malamalama i le tulaga lea ua saunoa mai i ai lau Afioga i le aso ananafi. Po o se faiga lea faamalosia, mandatory, po o se faiga o le loto malie. O lea e malamalama lelei le naunautaiga o le tatou Malo ina ia tineia le tulai mai o le sasao o le faaaogaina o vailaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ae i ai lava vaega lau Afioga e popole ai lava le taofi i le tamaliiaga o le tagata ma le puipuiga o na itu. Ia ma le itu lea lau Afioga, e i ai ni aafiaga o le tofi faipule pe a le faia le mea lea. Pei o itu uma ia ua lalaga mai i le mafaufau, ia ona ou faapea ai lea, e sili lava le avatu i luma i lumamea pe faamalamalama mai foi e lau Afioga, ia po o se taimi e talafeagai ai, ona o lea ou te iloa o lo o faagasolo le tatou galuega. Ia, o se mataupu lea ma le faaaloalo i lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le… Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se Ia, o le a tuu atu le avanoa leaga o lea e tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Faafetai. Faafetai i le Atua i lenei foi taeao fou ua tatou alafai mai i fanuga lelei o le a amatalia le tatou galuega e pei ona faatulagaina, faafofoga tapuai foi a si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lenei o le tatou drug test, ua maea ona faalauiloa aloaia i le atunuu. O lo o amatamea ai le Matagaluega a Aufaigaluega a le Malo, PSC. It's a new mandate ua tuu i totonu tagata faigaluega uma a le Malo, ona o le popolega o le Malo i le mea ua tulai i le taimi lenei. Ma ua uma ona faalauiloa aloaia le tulaga lea, so o se tagata faigaluega a le Malo e tatau ona tapa le mea lea nei e amata i le lumanai, e aafia uma ai lava tatou. Ma e le o se mea la na faapea na faatoa tupu ifo ina ua tulai mai tulaga ia ua matauina. Ua uma ona fai le faasilasilaga aloaia, ma ua uma foi ona faasolo, le faatasi le faalua, o la ua amata uma i Matagaluega a le Malo, Leoleo, FESA ma Matagaluega uma, lea la ua taamilo mai i inei ia tatou, a o maua le avanoa tatou te fono faatasi ai, lea na ala ai ona ave lau talosaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o le avanoa la lenei mo tatou uma. O au lava na muamua fai le test ina ua tatala aloaia le tatou faamoemoe lenei. O lou talitonuga, e tatau ona vaai mai le atunuu i le tuga o le mea i le taimi lenei, e tatau ona tatou tulai fai le laveai mo Samoa. O le ala lea o lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona talanoa faafia foi i totonu o le Kapeneta le auala e fai ai, ma o lea ua faasolo. O le auala foi, tulou lava le faafofoga mai a Samoa, pau lea o le auala tatou te agai i ai e tineia faatasi le mea lea na tupu. Ananafi lau Afioga leaga o lea sa matou o e vaai le mea o lo o i ai le mataupu la e tupu i uta i le falemai. E matautia, e matautia le mea la ua tulai i le atunuu i le toatele ma le anoanoai o tagata ua aafia mafaufau ona o le mataupu lea. Ia e le o se mea e avane ai. E i ai le aiatatau a le tagata lava ia i lona lotoifale, ae a taunuu mai loa i le faatulagaga o tagata faigaluega a le Malo, o le mea la lea e tatau ona usitaia, aua ne i i ai se tagata faigaluega e sau e faigaluega ae lualuagia le mafaufau i le mea lea e tupu. Aisea? E le sao faaiuga, e le manuia taunuuga o galuega e fai, ma e le sagatonu foi le mea e tatau ona tulai ai, ona o lea ua tatou vaai i le tele o le aafiaga leaga mo le mataupu. Ia ua ou manatu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua e saunoa i le tulaga lea i le aso ma le faatonuga ua aumai, ia o lau lea toe fesoasoani atu ina ia faatulaga le mea na ou tatalo atu ai aua le faamoemoe mo le Palemene. Ia manuia le tatou Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o le mataupu o le mataupu o lea e fesiligia au o le Fofoga Fetalai e le sui usufono o Lotofaga. Ia o lea ua tali manino le Malo, oi le Afioga i le Palemia, o lea o le a tau tuu atu lau fesoasoani i le sui usufono o Lotofaga i le mataupu lea. Ou te le o maua la i sui usufono o lo o tutulai mai po o se a se mafuaaga o lea o le a tau avatu lau faamalamalamaga ma le mafuaaga ua fai ai le faasilasilaga a le Nofoa i le po anapo. Ou te le o maua la po o le a le ala o le Afioga i le tutulai Fofoga mai o Fetalai lea pe a itu. talafeagai ma lou finagalo. Ia, o le a tuu atu la le avanoa ia Faleata 1. A faapea e foliga mai e tutusa outou finagalo, ia ona fai atu lea o le faaiuga a le Nofoa, leaga o lea e le i tali le Nofoa e tusa o le faaaliga a Lotofaga, o le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Se i tulai mai la Faleata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malie lou finagalo, e fia maua foi se avanoa pe a maea le sui usufono mo Faleata Ia, ua e 2 e avatu ai faafofoga so mai matou leo se i tau faasoa atu, ona o le se i tau taua o le faasoa atu. mataupu. Se i tau faasoa atu. Sa faatutugata le Maota i le tatou Tala o le Tupe, a o lea ua o le faasilasilaga anapo lea ua matau atu ua le mafai ai ona… Ia se i tuu atu le avanoa ia Faleata 1, o le a se… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele le mataupu. E ala ona ou tulai atu, o le taua o le finagalo o le Palemia. Ae pau lava lea o lou popolega, pe ua mafai ona faataoto se vaega o le Tulafono e faatatau la ia matou nei sui usufono. A faapea e maua ua afaina, e tatau ona i ai se vaega o le Tulafono e faamalolo ai loa la i le taimi lena. A o lea la o le a fai le mataupu lea, e le o manino aua o lona uiga e faigofie ona fai e le aufaigaluega, ae silasila foi, o taitai o le atunuu. E le faapea o le a laugatasia faatasi i le mea lea, ae ou te loto au ia e fai le mea lea. Ae pe i ai se vaega o le Tulafono a maua loa e se sui usufono, faamalolo loa la i le taimi lena. Ua ala la ona ou tulai atu o le taua, e tatau ona i ai ni aulape ina ia manino ai le Palemene. Ma lou faaaloalo. Ia, o lea ua maua le finagalo o Faleata 1. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai po o le a se mea ua e finagalo ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa i lenei taeao. O se mataupu taua tele le mataupu. O le mataupu moni lava ia e lagolagoina e lou sui usufono le tulaga lea o le faiga o mea o drug testing nei. Ma o se mataupu ua leva foi ona laga i le Maota lenei. O lea ou te manatua ua tele Paeaiga ua tuanai atu sa laga foi e isi sui usufono mamalu. O lona uiga o se mea e taua tele. A o le vaitau lenei, ia o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, faafetai i le tofa ua ae, aua o le mea lea ua i ai i le vaitaimi lenei, ua sili atu ona faatupulaia ma tele atu nai lo isi futia ua sola atu lea sa talanoaina foi le mataupu lenei i totonu o le Maota lenei. A o le tulaga lea o mea faapea lau Afioga, o la e i ai i le Tulafono a Leoleo e sue ai la toto, latou ia e taofia e leoleo i luga o aualatetele, sue ai la tulaga ia po o ona le avetaavale i le fualaau faasaina, po o ona i le ava malosi. O lea la ua leva ona i ai le tatou Tulafono, pe o le 2007 ea na pasia ai. A o le tulaga la lea o se Tulafono faalauaitele foi lea e aofia ai tagata lautele, E i ai la le aufaigaluega a le Malo faapea foi le tatou Maota nei, e taua tele, manaia pe ana i ai. A o lau lava fautuaga i le Afioga i le Palemia, lelei le aumai o se tatou Tulafono ia aofia uma ai ma isi falefaigaluega i tua, e le na o le Malo, ia faapea foi tagata eseese. Aua tasi lenei mataupu e taua tele i mea o taaloga, lea tatou te iloa uma lava, o mea o professional athletes e fai test o mea nei, ina ia faamaoni ai ma amiotonu le faiga o tulaga o taaloga, ia ma mea uma faapena. O le mea lea e matau atu, lea ua aumai e le Afioga i le Palemia, ona ua tetele lava le faafitauli lea i Samoa. Ma o le mea tonu fai, ae o atugaluga ia e saunoa i ai le Afioga i le sui usufono mo Lotofaga faapea foi le sui usufono mo Faleata 1, ia e taua tele le tulaga foi lea o aafiaga. Aua afai ae maua pe positive le test, ia e le o i ai se Tulafono i lau vaai atu i tulaga ia e aafia ai tatou ia i Tulafono o Tulafono Tumau ma isi vaega. Ia pau lava la le mea, o le molia i o i le Faamasinoga. E pei o le tulaga lena o lea e matau atu i ai. A o se tulaga lelei e lagolagoina, ae ia tatou ui i luga o le Tulafono ina ia aua foi ne i i ai nisi mea e tulai mai i tua o nei mea. E fai fai foi le tatou test ae te i foi ua laga e nisi tulaga pei o isi la mea ia ua aumai, ia ma oo atu ai foi i o i le Faamasinoga. O mea ia e tatau ona tatou puipui i ai, ia mamalu le tulaga e i ai. Ma le isi mea lau Afioga, o mea faapea e random. Ia o lea faatoa silasila mai lau Afioga anapo, o mea faapea e random e faafuaseia. Ia o le taimi lenei o le a test. Ia, taoto mai le finagalo o lea ua maua atu. Malilie sui usufono o lo o tau tutulai mai, o lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa leaga o lea na fesili Lotofaga i le vaega lea, le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Ia, lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga e i ai se isi vaega o e fia saunoa ai? O lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa. Ioe lau Afioga, sa agai atu le mataupu i lau Afioga ona o oe na saunoa mai ananafi. O oe foi e faauluulu i ai le Maota lenei. A o lea la ua tali mai le Palemia. Faamolemole la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o aafiaga. E fia tuliloa, a le faia le mea lea, o le a le aafiaga o au o le sui usufono? Mea muamua lena. Mea lona lua lau Afioga, a amata atu i le faiga lea, a fai mai lava le Malo pe saunoa mai lau Afioga o le mea lea o le a fai, ona fai lea. O fea le mea e tosi ai le laina? Sue nei mo fualaau faasaina, o le a le isi mea e toe sue ai? O le a le isi mea e toe sue ai? O le a le isi mea e toe sue ai? Ae le o malamalama po o le a le faavae. O lea ua maua atu, o lea ua maua atu lou finagalo le sui usufono mo Lotofaga. Ia, o le a se i avatu se motugaafa a le Nofoa. O le faafitauli lenei, o le faafitauli ua pisapisao ai lo tatou atunuu. Ua oo ai foi isi sui usufono o le Palemene e faaaoga mai le social media e faaali ai o latou finagalo i le mataupu lenei. Ma e le o se mataupu e mama le mataupu lenei pe faatoa tupu ananafi. O le mataupu ua tatou vaaia ua le matineia le mataupu lenei. O lo o galulue le Ofisa o Leoleo i le latou matafaioi e fai suesuega. Ae paga lea, o lea ua matau atu tatou o taitai o le atunuu aemaise o le Malo o tulai mai i le foe o le atunuu, ua le ma faaitiitia. O lea ua tatou, ua outou silasila i ai ma tatou faalogologo i aafiaga ua oo i atunuu i fafo tamafanau a le atunuu. So e le mama la i le faigamalo ma au nei lea tou te fesili i ai Lotofaga i le taeao lenei. O lea e matau atu i nisi o finagalo i se Tulafono. Ae silasila foi le paia o le Palemene, afai e i ai se Tulafono e le faatagaina ai le tagofia o fualaau faasaina e laugatasia uma ai le atunuu, o le a la le mea e alo ai tatou i le aupolokiki i le vaega lea o le Tulafono? O le taotoga lava lena o le Tulafono e mo tagata uma, e mo tagata uma. Sa tatou i ai foi i le vaitaimi a maua, tulou lava le gagana, a o se mea e fia faamalamalama e tusa o le aveai ma se faasilasilaga a le Nofoa i le po anapo. A maua i tatou i le auala o tatou soli le tulaga tau avetaavale, o le Tulafono lava lena e i ai, tagofia e leoleo le Tulafono mo le lautele o le atunuu faatasi ma tatou. O Leaga o tatou e taimatalii, o tatou e manusina taialavaa le atunuu. O le mafuaaga lena ua i ai le agaga o le Faigamalo aemaise foi o au nei o lo o taitaia le tatou Fono, ua tatau ona faatino. Tele foi finagalo ua faaalia aemaise foi o lenei vaiaso e augani mai ai ua tatau ona faatino le tulaga lea. Sa tatou i ai i le faamai o le Koviti, o le a le mea sa tatou i ai? E ui o le faamai tatou te le i mafaufauina, ae sa tuualalo lava le Malo ia taumafai e fai uma test o le tatou Koviti. Ia leaga e ese la le faamai ia, ese le faafitauli lea e tupu mai le atunuu. O le mea lea, malie outou finagalo le Palemene, ne i o tatou tautu se Tulafono, lea ua ou faamalamalama atu le alafua na mafua ai ona i ai le vaivaiga ia te au, taimatalii tatou, tatou o manusina taialavaa, ia tatou set up ina se example mo le atunuu. Aua a malu tatou i le vaega lea, o le faataitaiga sili lava lena mo le atunuu la e tapuai mai. Tausolomua le Palemene o Samoa ina ia tineia le faafitauli ua tatou vaai atu ai, o le faamama avega foi lena i le atunuu, ia aemaise o tupulaga e fai mai o le atunuu. Faamalulu atu Lotofaga e tusa o le vaega lea, o le vaega tonu lava lena na oo i ai au nei ma se vaivai o le Nofoa, ua tatau ona tatou faatino le tulaga lea. E auma se Tulafono ua outou finagalo i ai, ae o le taimi ua tatau ona tatou tineia le faafitauli ua tatou vaai i ai, leaga ua maimau ai soifua, ua fai ai taupulepulega o le isi Samoa i le isi Samoa. E ui e le i avea i luma o le Faamasinoga, a ua lava ia mau ua tatou molimau ai. O le mea lea le finagalo faaalia Lotofaga, e faatumauina lava le tatou faamoemoe i le aoauli o le aso. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga e te le o tali mai i le autu o lau fesili. E i ai se aafiaga o lou sui usufono pe a le faia le mea lea? Ia, ona o lea ua e finagalo mai pe a e finagalo mai la e te le finagalo e fai le faaiuga lea, lea ua fai atu. A o la e faafofoga mai le atunuu. Afai lava la o lou le finagalo lea e te le finagalo e fai, ia, e pei lava o le tala lelei a le Alii, a e le fia ulufale lava i le falesa, o le saolotoga lena i lalo o le tatou Faavae. A o la la e faafofoga mai le atunuu. O lona uiga, e i ai tatou e finagalo e le faia, a o lea ua fai atu le Nofoa, ia tatou taimatalii i le atunuu la e silasila mai le atunuu. O le a le faalagiga o tatou? Taitai o le Malo. O la foi e tapuai taitai o Ekalesia i le vaega lea. Ae malie lou finagalo lau Afioga i le Sao Faapito, a e le finagalo lava e fai le faatofalaiga a le Palemene, ia o lou lena finagalo, o la e faamasino Samoa. A o le faamoemoe i le aso, e le mafai ona toe tuuesea leaga o lea ua alu le faamoemoe. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai o lea ua maua le fesili. Na o le pau lava le mea, o le vala o le saunoaga a le Taitai o le Malo e faasaga i le aufaigaluega, mandatory. E ese le vasega lea, ese le vasega lenei. Pule le Malo po o ai e i le aufaigaluega, a o le nofoa lea, e auala mai i le pule a le itumalo ma le Tulafono e tatou te oo mai ai i totonu i i. O le mea lena o lea ou te fesili atu ai, o le a le aafiaga o le nofoa lea pe a le faia le mea lea? Aua e le tutusa le vasega lenei ma le vasega la e nonofo mai o. Lelei, o lea o le a ou soso atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea o le a… Malie Faleata 3, malie Faleata 3 se i tuu atu pea. A lea ua e faafofoga mai, a e le finagalo lau Afioga i le Sao Faapito e fai le tulaga lea, o lou lava faitalia saoloto, leaga o lea ua afea le aufaigaluega a le Malo, e i lalo o le taitaiga a le Malo lana aufaigaluega, ina ia mulimulitaia soifua maloloina o le aufaigaluega i le vaega lena. A o lou fesili mai i le ese o le aufaigaluega a le Malo ese tatou le au polokiki, e tasi lava le Tulafono tatou te o ai. Tasi lava le Tulafono tatou te… A e aafia i le Tulafono, o lou aafia lava lena. Pe e te Member of Parliament pe so o se tagata lautele o le atunuu, o le Tulafono lava lena e taiala ai tatou uma. Ae malie lou finagalo, o lea ua faapuupuu atua le mataupu. A e le finagalo i ai i le tulaga lea, o lau lea faitalia lau Afioga i le Sao Faapito. A o se isi Tulafono e te finagalo ai ina ia ese tatou i le treat ina o le Palemene, ese le mamalu o le atunuu, ia talofa e, o la e faamasino Samoa. Ma le agaga faaaloalo ua faamutaina foi Lau le Afioga i le vaega Fofoga lea. Fetalai, o le matuai sese lava o lau faauigaina o le mataupu lea. Ou te le o faapea atu e ese le faiga o faipule. E leai, tatou te tutusa uma. E pei ona aumai lau faataitaiga, a taofi oe e leoleo po o suesue oe, e leai e lavea uma ai lava tatou. Ae i ai foi moliaga a leoleo Ua i ai se mafaufauga pe faapea ua aafia se isi i fualaau faasaina? Leai, o lea ou te ioe atu. A o le mea lea, ua te i lava ua fai mai e fai uma suesuega o tagata uma, ia o lea e fai mai, ia fai tatou ma faataitaiga lelei. E leai se mea e afaina ai. A o le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ave le fai o le suesue o le sui usufono o Lotofaga e tineia ai le mea lea? A sue le Malo, sue sui usufono, e sue le atunuu? O le a le ituaiga faasoa e fai ai le suesuega lea ma alu ai tupe? O mea uma ia lau Afioga, o lea o le a faapea mai o le vaaiga, a o le mea lea ou te tautala atu ai, o le a le malosiaga lea e faavae ai lou finagalo po o le finagalo o le Palemia? Ua lelei. Ona tatou o malamalama ai lea. A o lou saunoa mai faapea… O lea o le a ou fesoasoani atu O la e silasila mai le atunuu. O lea o le a ou fesoasoani atu. Leai e le afaina, silasila mai pea le atunuu. O lea ou te tu atu i luma o le fono a le atunuu ma avatu le mataupu lea. Ma e sue nei, o mea ia, o le a le isi mea e sue taeao? Ma le isi mea, ma le isi mea. Fea le laina e i ai? Ia malie lou finagalo, leaga o lea ua e saunoa mai i le vaega lea. Aua e te atumatagi fua i le galuega a leoleo, a o lea ua ou fai atu, a mapo i tatou o le faataitaiga o le atunuu, o lena. Ae aua e te atumatagi i le mea e fai taeao ma fai… A tupu taeao, o la e i le Ofisa o Leoleo e faatonutolina. A tupu talaatu taeao, Matagaluega o Leoleo e fua i ai le tapu ma vaega uma lea. Ae aua e te atumatagi i le faapea mai o le a le umi o le a fai ai mo le atunuu. E le mafai ona nofonofo le Malo leaga o lea e tupu pea. O a mea e tutupu taeao, o lo o i lima o le malu o le Malo. O a mea e tutupu i le la vaiaso ma ia e lua, o le galuega faaauau lena a le Matagaluega o Leoleo. Ae malie lou finagalo o lea ua avatu le faaiuga a le Nofoa. O lea e tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo, tuu atu le avanoa. Ia, e apaapa atu lava ina ia palepale le tatou mataupu ia maua lou finagalo. Faanoanoa, faanoanoa tele ona e mama mataupu mama e aumai i le Maota lenei, e leai se alualua e tasi. Tatou talanoa i le mea lea ua tupu i le atunuu. Fiame, ua e manatua le tusi a leoleo na avatu 2022/2023 ia te oe e fai se fuafuaga i le drugs i le atunuu? Na e tali? Na e tali le mataupu lea? O lea la ua e toe aumai nei lau tetee i le taeao lenei. Talofa e! O le a le mea lea ua oo i ai le drugs i Samoa? E te le o vaai ea i le mea lea ua tupu i le atunuu? O le mea e fia faasao. E te le i vaai? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Na kopi uma matou. O le Kopi le tusi Sui lea Palemia, e fai tusi mai au, ai tusi, le kopi uma matou Palemia. Malie Minisita. lau Afioga. O le tusi na aumai e le tagata Malie lau Afioga i e le i tua atu Malie o lau le Afioga auaunaga a Lotofaga. leoleo. Malie E lau le o se tusi a leoleo. O le Malie mea lau lena e fia Afioga. faasao. Ua uma ona faaafia na Malie valaau mai le sui usufono o leoleo. Lotofaga. Malie mai le sui usufono o Lotofaga, se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Se e iloga lava le tautai o le gataifale e le faifaiva sulusulu faasulusulu. Onosai mai o lea e tau faatonu atu le tatou Fono. O lea e tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo leaga e le faigofie le mea lea. Malie mai Lotofaga, e le tau faatonuina atua foi e le Nofoa lau Afioga ua e masani ai. E le tauulutoina e le Nofoa le tofa i lau Afioga leaga sa e seei foi i le Taitai le Malo. Ae malie maia o le a tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. A concerned citizen, a concerned citizen, tau atu ia te oe le Taitai o le atunuu ma matou, fai se fuafuaga a Samoa ma leoleo i le drugs. Na fai? Leai se mea. Lea la ua musaesae nei le fualaau faasaina i le atunuu. Lea la e taumafai e fofo atu. O le a le mea tou te tetee ai? E le o le Tulafono ea o tatou uma? Tatou uma. E le faapea ua fai atu na o outou, tatou uma. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le i soona fai atua lau talosaga, ua uma ona faataatia. O ai le Public Servants Commission a le Malo? We are all public servants. Tulou lava le faapea mai o le Maota e ese. Tatou e o uma lava i lalo o le Tulafono o Leoleo, po o le sui usufono po o le Minisita po o le Palemia, test. Ala lena o le faamaoni o la e matau le atunuu. Ae le o le tatou omai la fai mai, ia o la ua e faataitaia. A e le finagalo la e te test la, e faapefea la ona fai le aufaigaluega a le Malo? O ai la oe e te fai mai aua ne i e test ae faapefea le aufaigaluega a le Malo? E faapefea? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu vaimalu i puega, o lea ua uma ona faataatia a tatou Tulafono. E faanoanoa tele, faanoanoa tele i se tagata na saofai i faiga faaiuga a le atunuu ae toe tetee le mataupu lea ua matua tatou, tulou lava Samoa, lea ua tatou faatifatifa i le malaia tele lea, ona o le a? Leai se mea sa faia. Lea o le a tatou toe ola i le upu lea. O le a le mea na fai ananafi? O le a le mea na fai i le 10 tausaga, 20 tausaga talu ai? O le a le mea na fai i le 5 tausaga talu ai? Leai se mea. Lea faatoa taloka mai nei le 200 tagata lea na faatoa omai nei. Aisea? Ua tuai le galuega na fai. Lea ua tatou vaai la i le mea lea e tupu, recruit atu i inei Samoa e toalua e o e fana le Samoa i Vietnam. O fea? Fualaau faasaina. Malilie le Maota e tuga, afai e mama ia outou, e le mama i le Malo. Faafofoga mai le atunuu o lea e tau foia le faafitauli. Ua malie Lotofaga, malie le sui usufono mamalu o Lotofaga. Ua taunuu Nofoa i lana faaiuga, e le suia le faaiuga a le Nofoa, ma ua mausali. Ua ou faagataina foi sui usufono e toe faaali o latou finagalo i le vaega lea. Faafetai tele i lau Afioga, o lea ua iloa, e ese lou finagalo, ese le finagalo o le Palemia. Ua e fai mai e i ai le faitalia, fai mai le Palemia, leai e Malie mandatory. Lotofaga, ua e solifono naua. Ua e solifono naua lea e faafofoga le atunuu ma Lau Afioga Samoa. i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Onosai mai Faleata 3. E o Sagaga O ia Sagaga 1. Onosai mai. Tau faatoatoa atu le tatou. Malie le sui usufono o Lotofaga lau Afioga i le Sao Faapito, faifaimalu o tatou faiva. E le o na o tatou lea e fono, o lea tatou te fono ma le atunuu. La e faafofoga mai le atunuu, taitai o Ekalesia ma so o se Samoa i le lalolagi i le mataupu lenei. O lea ua saunoa atu le Taitai o le Malo e pei ona ou fai atu, ma e mausali le faaiuga a le Fofoga Fetalai e faatino nei le... Lea ua ou fai atu le fesoasoani, a e le finagalo i ai Fiame, fai lou finagalo, fai lou finagalo, a o la e faamasino Samoa. Ae ou te tatalo atu ia oe i lau tofa, tofa faatamalii. Aisea? Leaga sa e saofai foi i i. O mataupu foi na laga mai i le Paeaiga 17, lea lava e oo mai lava i le Paeaiga lenei, o lea lava e finagalo sui usufono o le Maota, faatino, faatino. Aisea? Set e tatou le example mo le atunuu. A lelei ona tatou faia le faaiuga e tatou o taitai o le atunuu, e sau i lalo le faafitauli. Lea ua tatou vaai i le taimi lenei. E le o se galuega faigofie le galuega a le Matagaluega o Leoleo o la e fai nei. Ioe, e pei foi ona e saunoa a solitulafono se isi leoleo, e i ai foi le isi level i luga atu e fai ai le suesuega. Ae malie lou finagalo, ou te le toe tuu atua se avanoa, o lea ua mausali le faaiuga a le Fofoga Fetalai e fai le tatou faamoemoe i le aso. O le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faaauau ai lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole ou te fia tu atu lava i le mataupu lea o se fesoasoani. Ia malie lou finagalo. A o se fesoasoani foi lele i le mea lea o le a fai. O le tulaga masani e fai faafuasei ina ia le iloa e tagata, e pei lava o le audit. O lona uiga la, afai ua iloa uma e nisi o lo o faaaogaina mea ia i totonu o le tatou Maota, ia o lona uiga e le i toe faaaogaina mai le aso ananafi ma nei. Malie E lou le mafai finagalo. la ona maua ai le sao i i. Ia, e i ai foi le Na o vaega. se tuualalo Malie lou e finagalo. fesoasoani i le tatou mataupu. Malie. Ia, o lau faatofalaiga lena ae ese foi le mafuaaga na agai i ai le Fofoga Fetalai. Ne i mea atu foi i se isi tulaga, ia, ae aumai foi faanoi i lenei aso. Ioe, e eseese lava alavaa e tulou lava le upu, e kami ai le tagata o la e ua faalogo atu o le a maua i le tulimanu. Ne i meaane foi faafuasei ma avatu le faasilasilaga nei, ae faanoi mai ua tumu ai le laupepa a le Fofoga Fetalai i faanoi. Ae ui o lea, tatou saili le amiotonu a le Atua i lenei aso. Aua tou te atumatagi, lea ua tatou o e saili le amiotonu a le Atua i fualaau Afioga i le Fofoga faasaina. Fetalai, Ia, manatu o lea ua fai lau faaiuga. E le toe faalava foi o lea ua faalava le amoa i lau saunoaga. Pau lava ia o itu e na ona ou toe tulai atu lava e liolio. O le faatonuga ua aumai e le Fofoga Fetalai ia usitaia uma e sui usufono o le Maota. A o lea ua atagia i le taeao lenei, o lea ua faatu le faatautee. Na ona faapena atu. Lona lua, o lea ua saunoa mai seiloga e fai se Tulafono faapitoa mo le Maota. O lea o le a tapena le Tulafono. A faapea la o i lea tou te naunau mai ai ia i ai le aiaiga faapea e fono nei le Kapeneta, amata ai la ona faatulai mai aulape ia pe a faapea o le mea lea tou te finagalo i ai, seiloga e fai le Tulafono faapitoa mo sui usufono mamalu o le Palemene ia faia test ia. Na ona ou faapena atu e tapoleni ai le mea lea i lou faanoanoa tele, o le fai o le finagalo o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae faatautee, faatautee nisi o sui usufono aemaise o sui usufono matutua o le Palemene. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia o le uiga lava lea o le Taitai o le Malo e faatonufolau le finagalo aua le taitaiga o le Malo. Ia, ae faamalulu atu foi, se e le o se vaiga liugata aulape o lea e saofai ma le Fofoga Fetalai. I felafolafoaiga a sui usufono mamalu o le Palemene, e faaaloalogia pea e le tatou polokalame ia finagalo faaalia o le sui usufono mamalu o le Palemene, ia, i le tulaga e pei ona i ai le finauina o le mataupu lenei. A, o le a se, o le a se, o le a se mea taua o lo o tatou maua mai le mataupu lenei? Ua mafua ona oo i ai se faamatalaga a le polokalame o le siapo lautele, e pei ona ou taua i le taimi ua sola lea na motu atu ai tatou faasalalauga. Ua i ai faasalalauga ua alu faapea, ua tuuaia ai le Sao Faapito faapea, matuai musu mai o Fiame e fai le le siaki lea i mea ane ua maua ai. Maua ai le a? Fai mai mumusu isi faipule e fai le siaki i mea ane ua maua ai. Le a? Toe foi lau tala i tua i le mau foi lea a Afualo, lea na talanoa mai ai i le tatou polokalame o le Siapo Lautele. Fai mai Afualo, e le o mea uma e te faafofoga i ai ma e maimoa i ai, e sao uma. E le o mea uma e te faalogo i ai ma e matamata i ai, e sao uma. Fai mai lea o le tuualalo a Afualo, alu e fai sau oe suesuega, pe sao le agavale, pe sao le tou matau. Manatua foi o faipule, o le au polokiki, e finau lava le polokiki ia ma le faipule i ana point, ina ia tau mai ai i tagata lea e matamata ma faafofoga ma maimoa, o la e sao le faipule le la, o la e sao le Sao Faapito, o la e sao le Sui Taitai o le Itu Agai, o la e sao le Palemia, o la e sao le Minisita. E finau lava sui faipule ona o le latou taaloga o le polokiki, e finau lava ina ia faamalieina le faafofoga mai a le tatou atunuu ma tagata, ina ia manumalo atu ai le tulaga lea o le lagolago. O lou na talitonuga. A o le manaia ia o le mau na, na laga, e leai se afaina o le mataupu na laga e le sui o Lotofaga. E lagolago e le sui o Lotofaga le faia o suesuega. E lagolago uma, ou te iloa e lagolago uma lava e sui faipule o le Palemene. E oo i Minisita, Minisita Lagolago, o le Itu Agai, o faipule tutoatasi, ou te iloa latou te lagolagoina uma lava. Ma e le o se taimi muamua lenei ua laga ai le mataupu lenei, o le faia o ni suesuega faapitoa mo faipule o le Palemene. Lea la ua taua atua le sui faipule muamua lava na ia laga le mataupu lenei, Sala Fata Pinati, mai Paeaiga a o i ai Sala Fata Pinati i totonu o le fono a le Palemene, na ia muamua laga le faia o ni suesuega po o ni test mo sui faipule o le Palemene. So e le fou, e le fou. Aua ne i aveseseina o tatou mafaufau ma o tatou manatu ma lo tatou talitonuga i finauga a faipule. A ia e matamata totoa, a e tago e matuai analyse lelei le tulaga o i ai le mataupu. Aua foi ne i e avea lou ita, tai pei o le faataitaiga, tulou, aua ne i avea lou ita ia Fiame ma mea ua e nofo lava write off le mataupu lea e finau atu ai le sui o Lotofaga. Don't. Aua foi ne i avea lou ika i le Fofoga Fetalai ua e nofo lava ma faapea mai e sese. Aua foi ne i avea lou ita i le Palemia na e nofo ma faapea mai, o la e sao Fiame. Ae tago oe e fai sau oe suesuega. O le a sau oe suesuega? Aua ne i tataina nofie pe limataitaiina nofie lou finagalo i manatu o isi tagata po o manatu o le au faasalalau. Leaga ua tele le au faasalalau i le vaitau nei tulou, ua taitaisese ai finagalo o tagata, aemaise twist ai mataupu ina ia au atu ai tagata i a latou faasalalauga. O le mea moni lena lea e tupu i le taimi lenei. Tele ma e tau atu ma ou te le fefe e tau atu. O le tele foi o tatou tagata i le vaitau lenei, e pei ua faalogo atu ma mulimuli le mea o lo o fai mai ai le au faasalalau, nai lo le mea o lo o saunoa mai ai se tagata e sili atu lona tomai ma lona atamai nai lo le sui faasalalau. Tai pei o le faataitaiga, tulou, o le a ou avatua se faataitaiga. A faapea nei o lea e finau mai le loia, na aoga le loia, faauu mai le Iunivesite e malamalama i le Tulafono. Fai mai le loia, o le mataupu lea, fai mai le Tulafono e tatau ona agavale. O au la lenei, Soalo, o lou ita ia i le loia lea, ou alu atu loa fai lau faasalalauga, o le loia lea e fia poto. E sese le mea lea e finau mai ai le loia lea. E le o le itu tauagavale, o le itu taumatau. E ke iloa outou le mea sao lava, tulou lava, e i ai tagata e talitonu ia au. E i ai tagata e mulimuli mai o le itu taumatau, ona ua au faatasi ma au e feita i le loia lea. A o le mea moni lava, e sili atu le atamai o le loia i le Tulafono. E le o mimiloa foi e le loia le Tulafono leaga ua i ai foi isi loia ua mimiloa Tulafono i le taimi lenei. A o le loia lea agavale lea ou te taumafai e faamatala atu, o la e faamatala sao lava lona ia silafia i le Tulafono. Peitai, o le alu atu la au o le faasalalau e leai se tomai faaletulafono, ae na ou faalogologo i le isi vaega ma le isi vaega ma le isi vaega, ou fai atu loa, leai, e sese, e le o le agavale o le taumatau. O le mea tupu, o sese ai lava lea i le taumatau. O le mea tonu lava lena lea ua tupu i le taimi lenei. Tulou lava le atunuu. O le mea tonu lava lena lea ua tupu i le taimi lenei. Tele o fale ualesi faasalalau, aemaise atunuu i fafo, ua matuā taitai sese ai le atunuu. Taitai sese. Ua mimilo le mataupu i le mea o la e i ai o latou finagalo, ona mulimuli sese atu ai lava lea o le toatele. Tulou lava. O le mea lena lea ua tupu i le taimi lenei. Na e faalogo atu lea i le talanoa mai a le isi tagata i le mataupu, talanoa mai i le mea na faalogologo ai le sui faasalalau lea, ua sili atu le poto nai lo le loia, nai lo le leoleo, nai lo le isi tagata na aoga ma faauu mai le Iunivesite i lea matata. O le mea lena lea ua tupu i le taimi lenei. Peitai, o le polokalame o le siapo lautele, na ona faapupula lava ia oe. Ae alu oe e fai lau filifiliga. Ou te lui foi i paaga a le siapo lautele ma le atunuu o lo o maimoa mai, pe e te FAST, pe e te HRPP, SAP, Tutoatasi, ke le kea i nei mea polokiki, so o se mea e te faafofoga i ai ma e maimoa i ai, alu e fai sau suesuega. Iloilo lelei pe sao. Aua ne i tosina nofie lou finagalo, o le saunoa mai lava o lea Minisita, saunoa mai o lea faipule, saunoa mai le Palemia, fai mai, sao, sao. Aua. alu oe e suesue, suesue pe sao, faalogologo pe sao. Ae i ai foi isi tagata se i tulou, ua le kea, ua le popole. Tiga na vaai atu e matuai sese ma sipa i sigi. Fai mai sao, e sao. Ua malie lava e alu atu ai lava i lena sese ma lena pogisa. Lafolafoga ma felafolafoaiga lea na fai nei e le Palemene, alu alu mafaufau lelei ma fai ai lau faatatau. O le finau na finau ai le sui usufono o Lotofaga le Afioga ia Fiame, e lagolago le faia o suesuega fualaau faasaina mo faipule. A o fea le Tulafono? O a aulape o le Tulafono? Finau mai le Fofoga Fetalai, fai tatou faataitaiga. Set the good example. O lea e maimoa ma faafofoga mai le atunuu. Fai mai le sui o Lotofaga, tuu pea le atunuu e maimoa mai. A o fea le Tulafono? O a aulape o le Tulafono? O le a la le mea na faaiu i ai? Saunoaga a le Palemia, ua lelei, lea o le a fai le Tulafono. O le a la le feau taua lea e tau mai ia tatou? O le a le feau taua lea ua tatou iloa mai i le felafolafoaiga lea na fai nei e le Palemene i le video atoa lava lea 30 ma tupu minute lea na tatou matamata ai? O le ata atoa lea na tau mai ia tatou, na faia lava test a faipule, e leai se Tulafono. E oo mai le taimi nei, e le i maua le result, e le i maua le faaiuga. Tatou te le iloa po o fea o fai ai lea faaiuga, lea suesuega. Faamalo ia i latou na faia. Ae talosia, talosia ia uma mai, ae leaga foi le uma mai ae faapea e i ai le faipule lea ua ua positive. Aua o tala na lea na ave talu ai nei. Fai mai e i ai le faipule ua positive. Ua alu tala sese. Lea na iu ai lava ina toe sau le isi faasalalauga sese fai mai na raid e leoleo le fale o se tasi o faipule maua ai maluaga ma le aisa. Lea la na aumai le faasaoga ma le pepa o faamatalaga a leoleo e le faamaonia ia faasalalauga. Tatou talia la le test lea po o afea e maua mai ai le faaiuga. A o lea na manino le saunoaga a le Sao Faapito, afai la e maua mai le faaiuga e i ai se isi e positive, o le a la le tala a le Tulafono e fai i lea faipule? Ona ou faapea atu lea, o le a le Tulafono? E leai se Tulafono na faia ai. Na alu lava faapena e leai se Tulafono. O le finau lea na finau mai ai le Afioga i le Sao Faapito, o le power o le, o le Fofoga Fetalai ma le Malo, lona uiga a manao lava le Malo e fai le mea lea, fai. Manao e fai le mea lea, fai. Fai lea, fai lea, fai lea. Ae leai se Tulafono. A lea na toe manino le saunoaga faaiu a le Afioga i le Palemia, lea la tapena le Tulafono. Lua mea matautia i lau ia matamata i le, i le a foi, i le vaega lea na uma atu nei. Lua mea matautia. O le mea muamua, pe e te au, pe e te le au i lou manatu lea o le a fai atu, o lau na faitalia. Ae a e malamalama i le faatinoga o mea nei o suesuega, e tatau ona e malamalama i lau tala lea o le a fai atu. O le mea muamua, faatoa ou maua lea i le lalolagi atoa o lo o tatou feola ai, o ni suesuega po o ni drug test e faasalalau le taimi ma le aso e faia ai. Faatoa ou... E te fiu e sue le lalolagi lenei, e te le maua ni suesuega o le faaaogaina o fualaau faasaina e faasalalau le aso ma le taimi e faia ai. Never! Na o le Palemene a Samoa na fai ai lea faiga. Faasalalau i le po, ina ua uma le fono a le Palemene i le po o le Aso Lua, ae fai i le Aso Lulu. So o le a le uiga o lea mea? O le a le uiga o lea mea e faasalalau i le po ae fai i le Aso Lulu? Lea la na faapea mai ai le Taitai o le Itu Agai, a i ai la se isi i i e na te faaaogaina mea ia, lona uiga, e na te le i toe faaaogaina anapo. O le faiga o le mea lenei o fualaau faasaina e tai pei o le faiga o test foi ia tama taaalo. E na ona uma mai lava o le taaloga ua omai i totonu o le changing room foi lea e tete'i lava tama taaalo i le alu atu o le manager le latou au, omai oulua ia Tom ma Peter, lea o le a fai le lua drug test. A leai e uma mai koleniga ae tutu atu le vaega lea e faia drug test, omai o lea o le a fai. E, ke, e faapena le faiga o le mea. Ae na o Samoa lava le atunuu, na o le Palemene, e le o Samoa atoa, na o le Palemene lava o Samoa ua e maua ai se faiga o se suesuega faapitoa o fualaau faasaina e faasalalau le po ae fai i le ao. Ke le i vaaia se vaega o le lalolagi e fai ai lea ituaiga faiga. Te le i maua i se vaega o le lalolagi lea ituaiga faiga. E malie ia au, o le matua malie lava. I le faalogologo la ma le faafofoga a le atunuu ma le matau a le atunuu i lou faauigaina o le mataupu lenei, tulou lava Taitai o le atunuu, e malie. Ia au ia, e malie. E pei foi ona ou fai atu, tagata ia e faalogologo atu i finauga ia na fai nei, fai mai, sole, o la e sao Fiame, e leai se Tulafono. A la foi fai mai le isi, o la e sao le Palemia. O le Tulafono lava na e tasi e test uma mai lava. A, tusa o lea ua faaali atu nei tatou manatu foi lele ma tatou femisaai ma tatou finau. A o le mea matautia, e folafola i le po ae suesue i le ao. E te iloa oe le faauigaga e le polokalame o le siapo lautele. O le mea lea, just for show. Ioe. La'u ngā faauigaga i ai. O a ia mea e faasinasina i le pō ae fai i le ao? O le matua mālie lava. Ioe. O lo'u ngā talitonuga o a'u ia ma le siapo lautele, just for show, na ona ta'u mai lava i le atunuu faapea atu, sa'o lelei, sa'o lelei le Malo. Alu oe ma e mafaufau ai, o le matua mālie lava. Taualuga le polokalame lona 11 o le siapo lautele se isi faaopoopoga, ta o le 4 i le afiafi a taeao faasoifua ia.